Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di Andra Pertama Channel. Kali ini kita akan menjelaskan tentang SSD ya. Mulai dari jenis SSD, penerapannya di laptop maupun di PC ya. Terus apakah laptop atau PC kita support untuk SSD? Untuk itu tonton video ini sampai akhir. Let's go. Nah ini teman-teman, contoh dari SSD dan hard disk ya. Dari bentuknya SSD itu tidak ada piringan ya, dia chip seperti itu ya. Dari segi kecepatan ya, SSD 600 MB per second, sedangkan hard disk cuma 200 MB per second. Terus keunggulannya SSD ada lebih cepat ya, terus tahan getaran, hemat listrik. Sedangkan hard disk itu saver per gigabyte, jadi dia lebih murah ya. Terus dia available in large version, jadi versi besar dia available ya, seperti itu. Nah ini chipnya ya, bentuk chipnya sama ya antara SSD dan hard disk ya. SSD 2 ini SSD ukuran 2,5 inch ya. Ini SSD 2,5 inch. Jadi dia chipnya sama ya. Jadi portnya hard disk bisa dipakai untuk portnya SSD seperti itu ya. Lanjut ya, ini bermacam jenis SSD ya. Yang umum itu ya hanya 4 ini ya. Yaitu SSD 2,5 inch, SATA, M SATA atau mini SATA, M2 SATA, dan M2 NVMe ya. Ini yang SATA ini dia memakai port SATA ya. Nah, seperti itu. Jadi speednya hanya 600 MB per second. Sedangkan yang NVMe ini dia ke port PCIe ya, PCIe speednya hingga 2 GB per second, seperti itu ya. Nah ini M2 SATA dan M2 NVMe ini hampir sama ya, namun dia pinnya berbeda. Jadi M2 itu adalah form factor atau faktor bentuk dari ukuran fisik dari sebuah perangkat. Perlu diingat bahwasanya M2 merupakan faktor bentuk. Jadi M2 dapat berupa versi SATA maupun versi NVMe. Yang versi SATA yaitu seperti Crucial MX 500M.2 atau versi NVMe seperti ADATA XPG SX 8200 Pro NVMe M.2 seperti itu ya. Nah ini contoh dari M2 SATA ya. Dari segi ukurannya lebar dia sama ya, tinggal panjangnya ya menyesuaikan port yang ada di komputer atau di laptop kita ya. Begitu juga dengan NVMe ya, ukuran lebarnya sama ya, ini panjangnya dia yang sesuai dengan kebutuhan kita ya. Nah ini contoh aplikasi dari M SATA ya, atau mini SATA ya. Contoh slot, contoh portnya ini ya, itu. Nah ini portnya mini SATA ya. Kita perhatikan pin yang bagian sebelah sini ya, ada 8 pin seperti itu. Jadi ini portnya mini SATA ya, seperti itu. Nah ini lagi contoh dari port mini SATA. Jadi pinnya 8 yang sisi sebelah sini ya. Nah ini portnya mini SATA juga. Nah ini contoh SSD M SATA dan W1 card ya, atau card untuk SIM card gitu ya, untuk mendukung SIM card atau modem ya. Jadi dia bentuk pinnya sama ya. Jadi maksudnya portnya W1 ini bisa kita gunakan untuk M SATA seperti itu ya. Lanjut. Nah ini contoh port W1 ya. Dia pin yang sebelah sini ada 5 ya. Namun dia bisa digunakan untuk portnya M SATA atau mini SATA seperti itu. Nah ini perbedaannya M2 SATA dan M2 NVMe atau M2 PCLE ya.
PCIe. Nah, ini dia M key, B key. Jadi dia M key-nya tuh ada 5 pin ya, B key-nya 6 pin. Seperti itu. Nah, ini contoh portnya M2 ya. Jadi M2 ini portnya sisi sebelah sini cuma ada 4 pin ya. Jadi bisa dipakai untuk M2 PCIe atau M2 SATA. Dia semua bisa ya. Tinggal kita cek laptop kita atau komputer kita lebih support yang mana ya, seperti itu. Nah, ini contoh lagi ya, portnya M2 ya. Jadi bisa yang ukuran pendek, bisa ukuran yang panjang, seperti itu. Nah, ini aplikasi M2 untuk komputer PC ya. Jadi dia ada adaptor. Jadi fungsi adaptor ini sebagai penambah kecepatan juga ya, karena pinnya lebih banyak dia. Ini adaptor yang X16 ya, jadi pinnya banyak. Kalau yang X4 atau X8 itu pinnya lebih sedikit. Jadi fungsi adaptor ini selain untuk menambah kecepatan juga sebagai pendingin ya. Jadi pendingin dari SSD kita ya, seperti itu. Nah, tips sebelum membeli atau upgrade ke SSD ya, itu SSD 2,5 in cocok untuk pada slot hard disk pada laptop atau juga PC ya, apabila kabel SATA-nya tersedia. Apakah motherboard mendukung untuk M-SATA, M2 SATA atau NVMe? Nah, ini nanti kita lihat menggunakan aplikasi ya. Nah, untuk memastikan slot dan jenis SD dengan aplikasi, atau Anda cek fisik. Nah, jadi kita akan coba dengan aplikasi dan cek fisik seperti itu. Kita buka browser ya. Kita pakai aplikasi HW Info ya. Nah, ini HW Info, kita buka ya. Nah, ini websitenya ya, hwinfo.com. Kita buka. Nah, selanjutnya di sini ada pilihan installer portable atau portable untuk DOS ya. Kita di sini ya, di free download ini kita pilih yang ProsHub ya. Nah, di sini nanti ada pilihan lagi, mau yang beta. Ini versi beta nih masih istilahnya versi baru ya, belum stabil ya. Ini versi install, ini versi portable ya. Saya pilih yang versi portable ya, biar tidak perlu install ya, seperti itu. Nanti diklik dia ya, dia langsung download seperti itu ya. Karena saya sudah download, saya tidak perlu klik ya. Nah, nanti dia foldernya seperti ini ya, foldernya. Nah, dia, foldernya bentuk zip ya. Nanti di ekstrak ya, nanti dia keluar folder untuk 32 bit dan 64 bit ya, seperti itu. Karena laptop saya 64 bit, jadi yang 64 bit ini klik kanan ya, klik kanan, send ke ini ya, send ke desktop ya. Nah, send buat shortcut di desktop ya. Ya, langsung aja kita buka aplikasinya ya, HW Info ya. Kita buka, terus run. Nah, ini aplikasinya HW Info ya, seperti itu. Kita langsung ke bagian motherboard. Jadi di bagian motherboard ini disebutkan adalah PCIe version support adalah versi 2 ya. Jadi PCI-nya ini masih versi 2 ya. Jadi versi 2 ini support untuk SSD M-SATA atau SSD M2 SATA. Jadi dia belum support untuk M2 NVMe ya. Jadi M2 NVMe itu support apabila port PCI Express-nya itu 3.0 atau versi 3. Nah, sedangkan USB-nya ini sudah versi 3 ya. Nah, ini port SATA-nya ya, ada port SATA 3, port SATA 2. Jadi dia 6 GB per second. Artinya ini sudah versi 3 ya. Jadi dia support untuk SSD ya, untuk port SATA-nya.
Port SATA itu ya port yang untuk hard disk itu ya. Nah, seperti itu. Nanti kita pastikan secara fisik ya. Untuk lebih jelasnya kita buka di bagian bus ya. Terus PCI bus. Nah, di sini kita cek port SATA-nya ya. Nah, ini SATA read ya. Nah, di sini ini interface speed support ya, dia Gen 3 6 GB per second. Jadi port SATA-nya ini sudah mendukung untuk SSD 2,5 inch. Selanjutnya untuk kita memastikan komputer kita support NVMe, kita lihat di port PCI-nya ya. Nah, ini PCI yang satu ya. Ini kosong, terus PCI yang satunya lagi ini. Nah, ini sudah terisi oleh wireless ya untuk port 4-nya. Terus lanjut PCI port 6-nya ya. Nah, ini kosong. Jadi kita cek port 6-nya, PCI-nya. Nah, di sini sebutkan dia masih versi 2 ya. Jadi dia tidak mendukung untuk SSD NVMe. Nah, dia jadi hanya mendukung untuk SSD SATA ya. Begitu juga dengan port 2 juga masih versi 2 ya. Port 4 ini, terus port 1 PC ya, sama masih versi 2. Jadi dia belum mendukung untuk M2 NVMe. Selanjutnya kita akan cek fisik ya, seperti itu untuk memastikan bentuknya ya, bentuk dalam artian ini ukuran gitu ya. Kalau di aplikasi ini tidak bisa kita tentukan ukurannya ya. Oke teman-teman, kita akan buka ya, kita cek fisik langsung ya untuk slot-slotnya ya. Kita akan buka. Nah, ini teman-teman ya. Jadi ini slot SATA-nya ya. Ini slot SATA-nya sudah revision 3, jadi dia support untuk SSD 2,5 inch ya. Selanjutnya ini slot PCLE-nya ya. Nah, ini. Jadi ada 3 slot PCLE. Ini satu ya di sini. Terus ini satu, ini satu. Nah, jadi yang satu ini sudah dipakai oleh wireless ya. Jadi ada 2 yang kosong, ini sama ini. Ini slot W1 ya. Ah, itu ada tulisannya W1 ya. Jadi slot W1 ini dia bisa dipakai untuk mini SATA ya, SSD mini SATA seperti itu ya. Ya, sedangkan yang ini slot M2 ya. Nah, ini slot M2. Jadi slot M2 ini karena slot PCLE-nya masih revision 2, jadi dia hanya support untuk M2 SATA ya. Panjangnya ini sekitar yang panjangnya 42 ya. Jadi dia untuk M2 NVMe memang bisa dipasang ya, tapi ya dia bacanya sama kayak M2 SATA ya untuk kecepatannya. Jadi dia tidak support M2 NVMe karena dia masih revision 2. Kalau dia sudah revision 3 slot PCLE-nya itu support ya untuk M2 NVMe ya. Demikian guys untuk cek fisiknya. Demikian teman-teman uraian tentang SSD-nya. Semoga bermanfaat bagi Anda yang berencana untuk upgrade ke SSD ya. Apabila ada yang kurang jelas ya, silakan ketik di kolom komentar, kita akan respon. Jangan lupa dukung channel ini ya dengan subscribe, like, and share. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.